Itchy! Sayaw ka daw anak, bilis. Sayaw. Dance. Upo, upo. Upo, upo. Upo, upo. Tis, tis. Ano daw yung ginagawa mo? Kanina. Upo na, upo. Upo. Oh, wag aakyat, wag aakyat. Dance ka na dun sa pole dancing mo. Pakita mo daw kay nanay kung paano mag-pole dancing. Ay, pole dancing. Pole dancing siya. Yabang-yabang.